Der Sevi ko etliche Bauern überreden, dass beim Bachwasser mittun. Aber der Gschwendtner is schwar dagegen und spreizt se. Danach bleibt er aber mit em Bullock hängen und der Sevi repariert ihm glei. Drum legt nachher der Gschwendtner die andern keine Priegel mehr in Weg. Als a Bsuffener dachet der Sascha a Beutel aus em Wirtshaus und legt's an Hubert in sei Taschen eini. Danach pflanzen se sich gegenseitig und geben's schließlich wieder der Ur-Uri zurück. An Rolli sei preißische Gspusi spielt in der Apotheken an Gsang von die Wallfisch. Aber der Tina gfallt des net und sie hört jetzt den Singsang, a wann der Lautsprecher nix spielt. Dabei is aber des schäd der andern sei Handy gwen. Der Schandi hat a Rendezvous, aber die mag er net, weil er sich so überspannt angezogen hat. Da haben die ihm der Pfarrer und die Leni dazu überredt. Die Uschi und s Hummerl werden streitert, wer das auf d'Schanz fahren darf zu der Versammlung von die Landweiber. Danach fallt an Hummerl a gußeiserne Bratpfanne auf d'Zähern. Und die Uschi kimmt und tut ihr den Stum auswischen und sie han wieder gut miteinander. Der Rolli schickt seiner preißischen Gspusi an berühmten Koch, der wo mit ihrer zusammen as Abendessen kocht, als wie auf Malle. Er selber kann aber net kommen, weil er sein Flieger versäumt. Der Till möcht mit em Rolli seiner preißischen Pflegtochter im Netz an Preis gewinnen. Aber er lacht se a neie Gspusi an und der andern stinkt er recht wegen derer. Derer Neichen taugt es aber a net, dass er immer wieder mit der andern umeinander hängt.